It's hard to find anything reliable in the world. It's hard to find anything reliable in the world. You read the news enough and you quickly realize that there's somebody out there that they can pay to write anything. No matter how outrageous the story may be or outrageous the point of view, you can find people that will advance it. Especially now with the internet, everybody's an expert. So you begin to realize the only way you're going to find anything reliable in life is you make your own mind reliable. If you tell it to stay in one place, will it stay there? That's the first test. This is one of the reasons why we try to train the mind in concentration. Because when you first come to the Buddha's teachings, of course, you have no proof that they're true. But what he does is teaches you how to make your mind reliable, so you can sort out the truth in a way that you can trust. If your mind can stay concentrated, if you can see ways in which you're creating unnecessary stress for yourself, you can learn how to stop those ways. Then the mind becomes reliable. Otherwise, it just gets pushed around by its own greed, aversion, and delusion, and easily gets pushed around by other people who want to take advantage of its greed, aversion, and delusion. You don't know which way is up. So these are the qualities you try to tame. Bring the mind right now to the breath. Where do you feel the breathing? When we're talking about breath here, we're talking about the energy flow in the body. The energy that allows the air to come into the lungs when you breathe in and allows it to go out when you breathe out. Where do you feel that energy? Focus on the area where it's most prominent, where it's clearest. Make up your mind you're going to stay there. Now, to stay there requires a strategy. The mind doesn't normally stay with the breath. It quickly goes out to other things. But if you can make the breath really comfortable, you realize that this is good for your health, it's good for the health of the body, the health of the mind. That gives you some motivation to stay here. Unfortunately, the breath is one of the processes of the body that you can exert some control over. You can make it long, short, heavy, light, fast, slow. So experiment. Take advantage of that ability to see if you can make the breath interesting and pleasant right now. And if the mind wanders off, bring it right back. This is how you train it to be reliable. You give it a job to do and you stick with the job. That means you have to watch over it. The part that watches over is alertness. Notices what the mind is doing. Notices what the breath is doing. Notice if they're staying together, if they're beginning to slip apart. You remember to bring them back. This is what mindfulness does. It's the remembering. Remembers the task you've assigned to the mind. So you don't suddenly forget and run off into a shopping list someplace. Make plans for your next vacation. Or complain to yourself about what your boss said, what your teacher said, what your people in your family said. And you can sit here and fill the hour with all kinds of random garbage. But you want to remember, you're here for a purpose. You're here to get the mind reliable. And you try to do it well. The Buddha calls that quality ardency. You're really earnest in what you're doing. You're not grim, but you're serious in the sense of being sincere. You really want to do this well. So anything you notice,
about how the mind slips off the breath, how the breath gets uncomfortable, how you lose focus. Try to notice those things and see if there are ways that you can counteract them. This is going to require some of your own ingenuity. And John Lee makes a comparison with a teacher teaching you how to weave a basket. The teacher can tell you this is how things are woven and give you some pointers. But the teacher can't be there all the time to correct every little problem. You've got to learn how to recognize the problems as they come up and figure out a way around them. This way the meditation becomes your own. You're not just doing somebody else's method, you're training your mind for your own purpose, based on your own powers of observation. This is what makes the meditation something that can slip easily into your life. If it's just an outside thing, somebody in Thailand dreamed up and now you're trying to force the mind to do it without a sense of how to adjust it to your needs, it becomes foreign and alien and disagreeable, and you're going to drop it pretty quickly. When you realize this is how you relate to your body. It's an issue of how you relate to your body. It's an issue of how you relate to things coming up in your own mind, so that you can get some control over them. So you can take advantage of the fact that you've got a body here, you've got a mind, and they can do really good things if you train them well. We talk about taking refuge in the Buddha, the Dharma, and the Sangha. What that means is we try to bring their qualities into our own minds, make them alive in our own minds, something we can depend on. When you develop your concentration, you see things a lot more clearly. And if you see that something has to be done, then whether you ordinarily like to do it or not, when the mind is well concentrated, it has the strength to do it. Because as you get the mind settled in like this, you find that you're feeding it, giving it energy. And it's up to you to use that energy well. So try to be alert, try to be mindful, try to be ardent in what you're doing. Because these are the qualities that make you reliable. What you're doing here is you're showing compassion to yourself. You're exercising your discernment, realizing that if you're going to find anything true in life, the first thing that has to be made true is your own mind. Sometimes you hear about Buddhist wisdom being very exotic and paradoxical and very hard to understand, but it comes down to some basic principles. It comes down to the principle that your actions make a difference, so you want to do them well. That's where wisdom begins. That's where your discernment begins. And then you try your best to stick with that principle, that you don't want to cause any harm to anybody else, you don't want to cause any harm to yourself. And the benefits for others and the benefits for yourself have to start here with the mind. When you learn that you can rely more on your mind, you feel less inclined to have to run around and rely on people. When you don't have to depend on them, then you don't start painting them with your own imagination about who you can trust, who you can depend on. It becomes less an issue because you find that you can depend on yourself. That way you're not painting different faces on other people. You're seeing them for what they are, rather than what you want them to be. That way, when you can rely on yourself, you can also rely on what you see out there in the world. Now, it may not be what other people tell you is out there. In fact, in a lot of cases, it won't be. But as you get the mind more trustworthy like this, you can depend on your own powers of perception.
That way you do less damage in the world, and the world does a lot less damage to you. So everything starts right here. You've got to be true if you're going to find the truth. You're got to be reliable. If you can find in order to find something that you can rely on. These qualities start from the mind, so train the mind so that it has those qualities. That's when you're safe all around.เวลาเดินระยะยาวเริ่มแรกจะมีช่วงหนึ่งพอเดินได้ไม่เหนื่อยมันเกิดเหนื่อยขึ้นมามันจะหมดลมหายใจแต่ถ้าว่าเราตั้งใจจะเดินต่อไปมีอาการอย่างหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าลมที่สองก็หายใจได้มีกำลังขึ้นมาการภาวนาของเราก็เช่นนั้นเราจะภาวนายาวๆเริ่มแรกใจของเราจะสงบสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเคลื่อนไหวที่ถ้าหากว่าเราภาวนาเพื่อจะให้พักเฉยๆมันก็จะเลิกว่าภาวนาได้แค่นี้วันนี้ก็แค่นี้พอแต่ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะภาวนามาใช้เพื่อจะให้ใจพักอย่างเดียวมันพักแล้วก็ทำงานต่อเราจะต้องสนใจที่จะให้มันอยู่ต่อก็ที่มันจะเลิกนะเพราะมันเบื่อความสบายแบบนี้จะสบายแบบอื่นแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาศึกษาว่าท่านบอกว่าเราจะศึกษาอะไรแบบสมาธิของเราก็คิดถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านรู้เรื่องปัจจัยการรู้เรื่องภพเรื่องชาติเรื่องอุปทานเรื่องตัณหาท่านศึกษาที่ไหนท่านศึกษาสมาธิของท่านสมาธิจะศึกษาได้นั้นมันจะอยู่แค่ชั่วคราวชั่วพักหนึ่งต้องพยายามสร้างให้มันอยู่นานๆสร้างโดยอะไรก็สร้างโดยสังขารมีกายสังขารลมหายใจเข้าออกมีวาจีสังขารวิตกวิจารณ์ในจิตใจของเราและมีจิตสังขารคือสัญญากับเวทนาจะศึกษาตรงไหนศึกษาในสมาธิของเรานี่แหละส่วนวิตกวิจารณ์นี่สำคัญมากต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าใจที่มันจะออกนั้นมันออกเพราะอะไรมันขาดอะไรสมาธิสำคัญคือขาดสติใจที่อยู่เป็นสมาธิได้ต้องติดต่อไปเรื่อยๆมันมีการสื่อสารคนนี้ก็บอกคนนั้นคนนั้นก็บอกคนนี้ต่อพูดกันต่อไปเรื่อยๆวรัจจิตอันหนึ่งก็ต้องส่งข่าวไปถึงวรัจจิตอีกอันหนึ่งต้องส่งการนั้นก็ส่งข่าวต่อไปเลยสมาธิ
สมาธิมันจะรวมพอมันเกิดสบายขึ้นมามันสบายแล้วมันพักสติไม่ได้ทำงานฉะนั้นต้องตั้งสติไว้เราจะติดต่อนึกถึงลมหายใจทุกครั้งแต่ที่บอกว่าวิตกวิจารมันความสบายอยู่ตรงไหนเราก็ต้องทำงานให้ความสบายนั้นมันแผ่ทั่วตัวที่นี่เริ่มแรกตอนที่ทำสมาธิใหม่ๆก็ทำอยู่บ้างทีนี้ถ้ามันอยู่ยาวถ้ามันอยู่นานต้องเอาละเอียดทุกกระเบียดนิ้วในร่างกายของเราลมเดินได้ไหมสติของเรารับรู้ไหมสัมปชัญญะรับรู้ไหมต้องสำรวจดูถึงปลายนิ้วปลายเท้าระวังปลายระวังนิ้วและกล้ามเนื้อเล็กๆที่อยู่ในหน้าของเราลมเดินได้ตลอดไหมต้องทำละเอียดใจของเราจึงจะมีงานทำแต่ถ้าหากว่ามีเวทนาทุกขเวทนาตรงไหนบางทีใจมันจะบอกว่ามันอยู่ที่หน้าอกลองถามดูสัญญาที่ว่าอยู่หน้าอกนั้นมันไว้ใจได้ไหมถ้าว่าเราเปลี่ยนสัญญาจะเป็นยังไงว่าแท้จริงมันติดต่อกับข้างหลังมากกว่าถ้ามันรู้สึกปวดหลังไปกำหนดที่ท้องเรียกว่าสลับกันไปในความรู้สึกของเราในร่างกายมันจะเปลี่ยนยังไงบ้างนี่เรียกว่าเล่นกับจิตสังขารเราจะเทว่าที่นั่งสมาธินี่เป็นภพอันหนึ่งภพประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยอุปทานอุปทานเรื่องกามนั้นไม่มีในนี้แต่ว่ามีทิฏฐิคือความเห็นมีอุปทานเกี่ยวกับศิลปะศิลป์กับเพราะว่าการข้อปฏิบัติของเราควรจะเป็นยังไงมีอุปทานเรื่องตัวตนความเห็นเรื่องว่าโลกในร่างกายของเราเป็นยังไงบ้างอย่างที่ว่ามันประกอบด้วยสัญญาสังขารร่างกายของเรามันอยู่ตรงนี้ทุกเวทนาอยู่ตรงนี้ลมก็อยู่ตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนสัญญาลองดูสิมันจะเป็นยังไงวิธีการที่มันเรียกว่าศิลปะเราจะเดินมันเดินยังไงจะบีบบังคับก็ไม่ได้เพื่อความสบายถ้าบีบบังคับมันไม่สบายแล้วมันนึกถึงว่าทำยังไงจะปล่อยให้มันไปดับสบายคำว่าปล่อยนี่สำคัญเปิดโอกาสให้เขาเมื่อเราทำถนนอยู่ในป่าพอทำถนนเสร็จแล้วไม่ต้องบังคับให้คนขับไม่ต้องบังคับให้คนเขาใช้เขาจะใช้ของเขาเองเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็ดูแลถนนให้ดีก็ลมมันจะเดินไม่ได้เดินเพราะเราบีบบังคับมันเดินได้เพราะเราเปิดช่องให้มันส่วนความรู้สึกว่าเราได้พบอันนี้เราอยู่ตรงไหนส่วนมากจะมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในหัวแต่ที่จริงจิตใจของเรามันอยู่ในทุกส่วนแต่จิตใจของเรามันมองหน้าทิศไหนร่างกายของเราก็มองทิศหน้าแต่ใจของเราไม่มีทิศทางใจมันเป็นนามธรรมให้มันเป็นรูปธรรมแต่มันสว่างทั่วไปหมดเลยมันรู้ทั่วหมดเลยอย่างที่เรียกว่าทำเป็นสมัตจักขุพระเจ้าเป็นสมัตจักขุเป็นผู้มีตาโดยรอบทำใจของเรามันมองโดยรอบจะเป็นยังไงก็
ก็สำคัญอยู่ที่ว่าเราเกิดความสนใจว่าเรามีอะไรอยู่ตรงนี้ทำอะไรอยู่กระจายมันทำงานหลายอย่างที่ไม่ค่อยรู้สึกตัวสังเกตดูเวลาพระพุทธเจ้าจะสอนธรรมะและคนที่ฟังก็จะเกิดตรัสรู้ขึ้นมาเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาในระหว่างที่ฟังธรรมเป็นที่น่าสังเกตว่าพระพุทธเจ้าส่วนมากจะตั้งคำถามให้ก็เกิดความสนใจว่าใจสงบแล้วมันอยู่แค่สงบให้เกิดความสนใจนะความสงบเป็นยังไงที่รู้นั่นมีสังขารอะไรบ้างนี่ลมตัวที่สองทำให้เรานั่งได้นานไม่ใช่เพราะแรงที่จะบังคับให้มันสงบแต่เพราะแรงความสนใจอยากจะศึกษามีทั้งความสงบด้วยครับความรู้แจ้งขึ้นมาด้วยถ้าไปด้วยกันแบบนี้ไปได้นานและได้ผลมันดีเปลี่ยนใจของเราก็เลยที่เรามานั่งภาวนาเนี่ยคำว่าภาวนาแปลว่าเจริญแปลว่าทำให้มันดีขึ้นปรับปรุงจิตใจของเราให้มันดีขึ้นให้รู้เรื่องของตัวเองถ้าเรารู้เรื่องของเราใจที่สร้างทุกข์เราจะได้รู้ทันมันไม่ได้สร้างทุกข์ต่อเพราะเรารู้จักศึกษาความสงบของเราให้เข้าใจก็จะให้สนใจในเรื่องนี้ให้มากที่สุดพยายามคิดคำถามขึ้นมาและทดลองดูเราจะได้ความรู้ที่ไม่ได้คาดถึงจะเป็นความรู้ที่ได้ประโยชน์
อนที่จะออกจากภาวนาแผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่งขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดีให้เข้าหมด Before we leave meditation, spread lots of goodwill to all beings in all directions. Think of whatever sense of peace and well-being you felt during the meditation and dedicate it to others. May we all find peace and well-being in our hearts. And with that thought, you can open your eyes.